Sejak dulu kala, manusia selalu memandang laut sebagai sesuatu yang agung dan penuh misterius. Hamparan biru yang terbentang sejauh mata memandang seolah menjadi cermin bagi langit itu sendiri. Tenang di permukaan, tapi mempunyai kedalaman yang tidak terukur. Laut memberikan kehidupan. Dari sanalah manusia memperoleh ikan, garam, jalur perdagangan, dan kesejukan yang menyenangkan hati. Desa-desa tumbuh di tepi pantai. Pelabuhan dibangun untuk menyambung dunia. Kapal-kapal berlayar menembus cakrawala dengan harapan akan petualangan dan rezeki baru. Namun di balik keindahan itu, laut juga menyimpan sisi gelap yang menakutkan. Gelombangnya bisa tiba-tiba ngamuk, badai datang tanpa peringatan, dan dalam sekejap kapal yang kokoh bisa lenyap di telan ombak. Nah, di sana laut juga mengajarkan dua hal yang saling bertentangan: keindahan dan kehancuran, tenangan dan amarah, kehidupan dan kematian. Mungkin karena itulah manusia sejak ribuan tahun lalu mencoba memahami laut bukan hanya dengan ilmu, tapi juga dengan imajinasi dan spiritual. Mereka menciptakan kisah, mitos, dan legenda tentang dewa laut, makhluk yang agung yang dipercaya bisa menguasai samudera, mengatur pasang surut, mengendalikan badai, dan menjaga keseimbangan dunia. Sang pemegang Trisula yang bisa mengguncangkan dunia. Di orang Jepang, laut dijaga oleh naga bijaksana bernama Ryujin. Di India, laut dan samudera dijaga oleh Rana Varuna, penjaga keadilan kosmik. Sementara di tanah air kita, Roro Kidul telah hidup dalam kisah, doa, dan legenda hingga kini. Semua cerita itu bukan untuk ditakuti atau dikagumi. Mereka adalah cermin bagaimana cara manusia memandang alam. Di bawah laut bukan hanya air asin yang sangat luas, tapi ruang spiritual yang menghubungkan manusia dengan kekuatan semesta. Laut dengan segala rahasia dan pesonanya mengajarkan kita bukan hanya untuk melihat keindahan, tapi juga memahami batas, menghargai kekuatan, dan menjaga keseimbangan. Di antara dewa di puncak gunung Olympus, ada sesuatu yang memerintah laut, yaitu Poseidon. Ia adalah saudara Zeus, sang raja langit, dan Hades, penguasa dunia bawah. Tiga saudara ini dikenal sebagai pengatur alam semesta, telah mengalahkan generasi para titan. Setelah perang besar itu selesai, mereka membagi wilayah. Zeus memegang langit, Hades dunia bawah, dan Poseidon laut yang luas, menggelora, dan tak berujung. Poseidon digambarkan sebagai sosok yang tinggi, berotot dengan rambut dan jakun panjang berwarna biru kehijauan, mengendarai kereta kuda laut yang melaju di atas ombak. Di tangannya, ia memegang Trisula emas, senjata simbol kekuatan dan keamarahan. Dengan satu hentakan Trisula itu, ia bisa memunculkan badai, menghancurkan kapal, bahkan mengguncangkan bumi hingga terjadi gempa. Itulah mengapa orang Yunani kuno menyebutnya bukan cuma dewa laut, tapi juga Earthshaker, sang pengguncang bumi. Namun meskipun dikenal pemarah dan gak bisa ditebak, Poseidon juga dikenal sebagai pelindung pelaut dan nelayan. Sebelum kapal berangkat, mereka juga menumpahkan anggur ke laut sebagai penghormatan, memohon agar Poseidon memberikan angin yang baik dan ombak bersahabat. Nah, ada juga kisah terkenal antara Poseidon dan Dewi Athena. Duanya memperebutkan hak menjadi pelindung kota baru. Poseidon menghentakkan trisulanya ke tanah yang muncul mata air asin sebagai simbol laut dan kehidupan. Athena menanam pohon zaitun, simbol perdamaian. Warga memilih hadiah dari Athena, dan kota itu pun diberi nama Athens untuk menghormatinya. Sekarang kota Athens menjadi kota terbesar dan terpenting di Yunani, bahkan menjadi kota bersejarah terbesar di Eropa. Nah, meskipun kalah, Poseidon juga tetap dihormati, karena laut bukan sesuatu yang bisa dimiliki, hanya bisa dihormati dan dijaga. Nah, dari barat kita beralih menuju timur, negeri matahari terbit yaitu Jepang, negeri kepulauan yang hidup berdampingan dengan laut. Bagi masyarakat Jepang, laut bukan sekedar tempat untuk mencari ikan, tapi sebagai sumber kehidupan dan ruang suci. Di antara banyak kisah, tapi ada satu sosok yang sangat dihormati, yaitu Ryujin, sang dewa naga laut. Ia tinggal di dasar samudera, di istana kristal megah bernama Ryugozu, terbuat dari karang dan mutiara bercahaya. Ryujin digambarkan sebagai naga besar dengan sisi hijau biru dan mata tajam seperti bara. Berbeda dengan Poseidon yang dikenal pemarah, Ryujin dikenal tenang dan bijaksana. Ia mengatur pasang surut air dengan dua tide jewels, satunya untuk menaikkan dan satunya lagi untuk menurunkan air laut. Legenda yang terkenal bercerita tentang Urashima Taro, seorang nelayan muda yang menolong kura-kura laut dari gangguan anak-anak. Tak disangka, ternyata kura-kura itu utusan dari Ryujin sendiri.
Nah, sebagai tanda terima kasih, Urashima dibawa ke Istana Laut, disambut baik oleh Putri Rujin, dan dihidangkan pesta megah tengah laut permata dan karang bercahaya. Terus seolah berhenti di istana itu. Namun, waktu Urashima memutuskan untuk pulang, Rujin memberinya sebuah kotak kecil dan berkata jangan pernah dibuka. Namun, begitu kembali ke daratan, Urashima terkejut. Desanya berubah, orang-orang tak lagi mengenalnya. Yang terasa hanya beberapa hari di dasar laut, ternyata sudah berlalu beratusan tahun di dunia manusia. Dilanda rasa kehilangan, Urashima akhirnya membuka kotak itu dan seketika tubuhnya menua menjadi abu terbawa angin laut. Kisah ini bukan sekedar dongeng. Ia mengingatkan kita bahwa laut menyimpan waktu dan rahasia yang berbeda dari dunia manusia. Bahwa di balik permukaan yang indah, laut adalah tempat di mana batas antara dunia spiritual dan dunia nyata yang nyaris tak terlihat. Hingga kini di beberapa daerah pesisir Jepang masih diadakan festival laut untuk menghormati Rujin. Para nelayan membawa persembahan ke laut, doa agar ombak tenang dan hasil tangkapannya melimpah. Di setiap doa itu tersimpan penghormatan pada kekuatan alam yang gak bisa dikendalikan, gak bisa dijaga dan dihormati. Sama seperti Rujin menjaga keseimbangan laut sejak awal dunia diciptakan. Sekarang kita berlayar lagi ke barat daya menuju India, tanah para dewa dan filosofi. Antara mereka ada sosok tua dan bijaksana, yaitu Paruna, dewa air, langit, dan keadilan. Dalam kitab suci Rigveda, Paruna menjaga Rita, tatanan kosmik yang menjaga keseimbangan alam semesta. Dia berkuasa di atas air di samudra, sungai, hujan, bahkan air di dalam diri manusia, yaitu hati nurani. Paruna memegang tali suci Pasha, simbol hukum dan keberanian. Siapapun yang melanggar sumpah akan terikat olehnya. Bukan secara fisik, tapi rasa bersalah dan kutukan batin. Bagi bangsa India kuno, air sebagai simbol kesucian dan kejujuran. Air mengalir ke tempat yang lebih rendah, yang mengajarkan kerendahan hati. Air membersihkan, menghapus kebohongan. Dari Paruna, manusia belajar bahwa menghormati air berarti menjaga keseimbangan antara kebenaran, alam, dan kehidupan. Sekarang kita kembali ke tanah air, yaitu Nusantara, negeri kepulauan yang hidup bersama laut. Kisahnya hidup selama ratusan tahun yang berakar dari tradisi Jawa dan Sunda. Dikisahkan dulu kala ada seorang putri dari kerajaan Pajajaran bernama Kadita yang diusir karena fitnah. Kemudian perjalanannya membawa dia ke tepi Samudra Hindia di mana laut menyembuhkannya. Nah, di sanalah dia berubah menjadi sosok yang suci dan agung, berwajah jelita, mengenakan kebaya hijau jamrud, yang memancarkan wibawa dan misteri. Bagi masyarakat Jawa dan Sunda, Nyi Roro Kidul adalah simbol kekuatan alam yang harus dihormati, bukan ditantang. Ritual labuhan di pantai selatan, seperti di pantai Parangkritis atau Pelabuhan Ratu, dilakukan bukan sekedar persembahan, tetapi ungkapan rasa syukur agar laut memberinya berkah, bukan bencana. Di beberapa legenda bahkan menyebutnya sebagai penjaga spiritual Raja-Raja Mataram, memberi kekuatan batin bagi mereka yang memimpin secara adil. Dari kisahnya kita belajar bahwa laut bukan musuh, tapi sekutu yang setia jika dihormati. Laut juga mengajarkan manusia untuk menjaga keseimbangan antara dunia nyata dan dunia goib. Hingga kini di setiap debur ombak di selatan Pulau Jawa olah membawa bisikan sang Ratu Laut, pengingat bahwa alam punya jiwa dan tugas kita adalah menjaganya. Laut ia tidak pernah benar-benar diam, kadang bergemburu, kadang berisik, olah menyimpan rahasia yang tak akan pernah tuntas diungkap manusia. Dari Poseidon yang mengguncang bumi, Rujin yang menjaga pasang surut, Paruna sang penegak keadilan, hingga Nyi Roro Kidul, ratu yang bersembayam di Samudra Selatan. Semua legenda itu lahir dari rasa yang sama, kagum, takut, dan rasa hormat manusia kepada laut yang tak terbatas. Kita menyebutnya dewa, naga, ratu, tapi sejatinya mereka adalah wujud dari kekuatan alam itu sendiri. Kekuatan yang mengingatkan kita bahwa manusia bukan penguasa bumi, melainkan bagian kecil dari keseimbangan besar semesta. Dan ketika ombak menerpa pantai, ketika angin laut membawa aroma garam dan kenangan, ingatlah, di setiap gelombang yang memecah karang, ada jiwa purba yang masih hidup, menjaga batas antara dunia manusia dan dunia para dewa. Laut bukan hanya untuk berlayar, tapi ruang untuk merenung tentang asal kita, makna hidup, dan tentang bagaimana kita menjaganya
yang memberi kita kehidupan. Karena pada akhirnya, laut tidak butuh kita, tapi kitalah yang butuh laut. Jadi saat kamu berdiri di tepi pantai dan menatap cakrawala, dengarkanlah baik-baik suara ombaknya. Mungkin dari sanalah dewa laut masih berbicara, mengingatkan kita bahwa kekuatan sejati selalu lahir dari kehormatan alam. Bye-bye!